السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها الناس فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Sidang salat Jum'ah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Aidul Adha, Al-Aid bermakna adalah kembali, sedangkan Al-Adha adalah bermakna berkurban. Bicara mengenai berkurban, tentunya kita mesti meluruskan niat kita. Apa yang kita korbankan, apa yang akan kita korbankan, kita niatkan adalah untuk menyenangkan Allah Subhanahu wa taala, mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Tidak akan terjadi peristiwa yang besar yang berhubungan dengan Idul Adha kecuali ada hubungannya dengan pengorbanan kekasih Allah Subhanahu wa taala, yaitu baginda Nabi Ibrahim alaihi wassalam beserta ahli keluarganya. Ketika datang perintah Allah Subhanahu wa taala untuk berhijrah meninggalkan tanah Palestina, Yerusalem, meninggalkan tempat yang makmur, meninggalkan tempat yang subur, meninggalkan tempat yang hijau dan sebagainya, tentunya atas perintah Allah Subhanahu wa taala, dan itu ia taati dengan rasa berkorban untuk Allah Subhanahu wa taala. Kemana ia berhijrah, kemana ia berpindah, ke tempat yang waktu itu tidak ada tanda-tanda yang hijau, tidak ada tanda-tanda kehidupan, tidak ada tanda-tanda makanan ada di situ, tidak ada tanda-tanda minuman ada di situ. Justru sebaliknya, berhijrah meninggalkan tempat yang hijau menuju tempat yang tidak ada tanda-tanda kehidupan, yaitu yang terdahulu Bakkah disebutnya. Sidang Jum'ah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga ketika ia membawa istrinya yang tercinta Siti Hajar alaihissalam, membawa anaknya Ismail alaihissalam masuk satu tempat tersebut atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya di situ, ia diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan istri yang tercinta dan anaknya yang tercinta di lembah tersebut. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in. Rabbana, ya Allah, inni askantu, aku tinggalkan, min dzurriyyati, daripada anak keturunanku, biwadin ghairi dzi zar'in, di satu lembah, tempat yang tidak ada tumbuhan, yang tidak ada tanda-tanda kehidupan. Ia menaruh daripada istrinya, ia menaruh daripada anaknya satu lembah tersebut. Kemudian dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, berkorban atas perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian begitu juga ketika perintah Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan istri dan anaknya selama kurang lebih 13 tahun, sesuai dengan masa tumbuh daripada anak yang tercinta, yaitu Ismail alaihi salam.
Kemudian ia kembali setelah memperjuangkan, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, mendakwahkan agama Allah Subhanahu wa taala kepada penguasa-penguasa yang zalim, penguasa-penguasa kufur, penguasa-penguasa musyrik. Kemudian dia kembali kepada istrinya, kembali kepada anaknya. Apa perintah Allah Subhanahu wa taala? Pengorbanan untuk Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Dengan perintah menyembelih daripada anak tercintanya yang selama 13 tahun ia tidak pulang, selama lama, begitu lama 13 tahun tidak pulang, untuk menyembelih daripada anaknya yang tercinta. Sidang Jumat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, karena ini perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk berkurban meninggalkan Palestina. Karena ini perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan istri dan anak-anaknya. Karena ini perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih daripada anaknya. Nabi Ibrahim alaihi wasallam yakin bahwasannya di balik perintah Allah Subhanahu wa taala, di balik pengorbanan untuk Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah Subhanahu wa taala akan memberi ganjaran yang besar, dan pasti dia pada pengorbanannya tidak akan disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitu besar pengorbanan Nabi Ibrahim alaihi wasallam hingga Allah Subhanahu wa taala menjadikan sirah daripada perjalanan hidupnya, kisah daripada kehidupannya menjadi syariat yang diwajibkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta umatnya, yaitu haji dan sebagainya. Sidang Jumat rahmati Allah Subhanahu wa taala, begitulah yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengikuti kehidupan Nabi Ibrahim alaihi wasallam. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Fattabi'u, ikutilah jalan hidup, ikutilah agama Nabi Ibrahim alaihi wasallam yang lurus, wa ma kana minal musyrikin, karena Ibrahim alaihi wasallam bukan termasuk orang-orang yang musyrik, yang mensyarikatkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumat dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika kita telah mengorbankan harta kita, mengorbankan waktu kita, mengorbankan diri kita untuk istri kita, untuk ahli keluarga kita, untuk tempat tinggal kita, rumah kita, untuk kendaraan kita, untuk pekerjaan kita, untuk jabatan kita, untuk kedudukan kita. Maka ketika jabatan kita mulai tergeser, maka ketika kedudukan kita mulai tergeser, ketika rumah kita sudah mulai rusak, bocor dan sebagainya, ketika ada yang mengganggu daripada anak kita, ketika ada yang mengganggu daripada istri kita, ketika ada yang membaret daripada kendaraan kita, apa reaksi daripada hati kita? Kita akan susah. Karena apa? Karena kita sudah berkorban, karena kita sudah ada rasa memiliki. Hadirin sidang Jumat rahmati Allah Subhanahu wa taala, itu memiliki kendaraan, memiliki rumah dan sebagainya, hal-hal yang sifatnya keduniaan. Tetapi yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayulah kita berkorban untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Hayulah kita berkorban untuk Allah taala dan Rasulnya, menyenangkan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, berkorban untuk majlis-majlisnya, berkorban untuk rumahnya Allah Subhanahu wa taala, berkorban untuk madrasah yang dibuat untuk sarana daripada belajar daripada ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Ketika hari ini kita sudah bisa meluangkan harta kita, walaupun tidak banyak, sedikit mungkin, banyak pun alhamdulillah. Ketika hari ini kita sudah bisa meluangkan waktu kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, salat. Ketika hari ini kita sudah bisa menyisihkan daripada harta kita, diri kita, waktu kita untuk membangun rumah daripada Allah Subhanahu wa taala, saran untuk belajar agama Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika ada orang-orang di luar Islam, orang-orang munafik, orang-orang yang telah tidak diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, mengusiknya, mengganggunya, maka rasa memiliki, rasa sayang terhadap agama Allah Subhanahu wa taala akan keluar dari hati kita, akan keluar daripada diri kita. Kita pun akan marah. Kenapa? Karena kita sudah berkorban atas agama Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita telah berkorban atas Allah taala dan Rasulnya, ketika nama Allah taala, ketika nama Rasulnya, kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihina, dicaci, dimaki, maka timbul rasa kesal dalam hati kita, timbul rasa ingin kita untuk membalasnya, untuk mendoakannya hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketika apa? Ketika kita sudah berkorban atas agama Allah Subhanahu wa taala, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu, dalam surat Muhammad, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum.
Ayo orang-orang beriman, bantulah agama Allah Subhanahu wa taala. Yansurukum, kamu akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yutsabbit aqdamakum, dan kita akan diteguhkan kaki kita, langkah-langkah kita di atas daripada orang-orang kafir. Sidang Jumat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Arba'in, yang potongan daripada hadisnya, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ihfazillah, jagalah Allah. Ihfazillah, ihfaziddin, jagalah agama Allah Subhanahu wa taala. Jagalah rumah Allah taala. Jagalah majlis-majlis yang di situ disebutkan nama Allah Subhanahu wa taala. Jagalah perintah-perintah Allah taala. Yahfazka, maka Allah taala akan menjaga kamu. Allah taala akan menjaga kita. Ketika datang perintah Allah Subhanahu wa taala, kita jaga perintah Allah taala. Ketika datang seruan untuk berkorban, kita korbankan diri kita, harta kita untuk Allah taala dan Rasulnya, maka Allah taala akan membalas daripada pengorbanan kita. Mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Fa ya ayyuhal hadirun fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. قال الله تعالى إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر أقم الصلاة